family, Say Muñoz and family, Dimatulak family, ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan, Remedios Turla, Banji de la Cruz, Maria Teresa Pangulan, Rochelle Sagum, Nico Daniel Dungca, Nixon Punsalan Jr., Joshua Santos, ding kapatad tamung magpa-special intention, Peter and Lydia Benson, Jose Lasatin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Ami Sumang, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Pe Despues, Jay and Katrina Oligario, Ria Kayanan, Rene Kayanan and family, Gwen Kayanan, Midel de la Peña, Conrado Dungca, Rolando Kayanan, Bien Daniel Kayanan, Arlene Peña, Lenny Peña, Maria Francis Alfonso, Lenny Orada. Ipagkalam na sana ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, Marlon Pingol, Mark John Santino Sanchez, Oliver Mendoza, Senega Feliciano, Malu Tuason, Edwin Manalo, Abelina Forbes, Daisy Ruga, Jamaica Punsalan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kadadua da ring kapatad tamung meangu na bie, Obentino, Antonieta, Alice, Christopher, Kevin, Benigno, Benedicto, Francisca, Telesforo Jr., Cesar, Ines Felizardo, Gregorio, Bernie, Lucila, Antonio, Romeo, Dexter, Elvira, Roman, Aurora, Consolacion, Sosimo, Raul, Honorato, Francisco, Irineo, Belen, Guido, Lucina, Macaria, Alberto, Petra, Zacarias, king kayang death anniversary. Potang mitipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku, ngana ning Ginung Jesus. Purian at pasalamatan taya ngeni ing Ginu, uling atyu busal tamu, at umpisan taya ing banal a misa. Talakad tamu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Kabang pagmasusyan taya pu ing ka-25 Domingo ning karaniwan a panaun, kaniti pung aldong iti, September 21, piesta na pu ning San Mateo, ing metung kareng misulat king kuentu ning bie na ning Ginu, kuentu ning kaligtasan tamu. Ba tamu pung maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan, ganakan tala reng kekatamung kasalanan, at aduan tamu ing pakalulu ning Ginu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang San Juan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, itala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang yuyutus mu mumuli ngan king lugud mi keka at karing kalupa ming tau. Pagkalub mu sana kekami ing apakiabutan ming miras king bie alang angga king kapamilatan ning kapamintuan mi king kaburian mu. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Makiramdam kayu kaniti, ikayung dadakurak karing taung lipit at bisang sumupil karing pakakalulung memalen. Ikayung sasabing, "Bakit e pa kaya milabas ing bayung bulan? Bana keng makapamisaling mais. Bakit e pa kaya milabas ing Sabat? Ba mi nang apisali ing trigu mi? Kanita, king pamibawas mi king takal, at king pamitas mi king alaga ning pilak, king pamamirait mi at pamanagin karing timbangan, saluan mi lang pilak ding kalulu, at albayan mi ding lipit king alagang kaparis a sandalya, at pamisali mi pati ing sepu ning trigu." Ing Ginu susumpa na king pagmaragul nang Jacob. Kapilan man, e ku kalingwan ing isanu pa man king pamanyapat yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Ginu, uling tatas ne ing maluka. Purian ye ing Ginu, uling tatas ne ing maluka. Purian yu la ring dapat ning Ginu, purian ye ing lagyu ning Ginu. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu, ngeni at angga king alang angga. Purian ye ing Ginu, uling tatas ne ing maluka. Ing Ginu makaigit ya upaya karing sablang bansa. Ing ligaya lalagpus na king banua. Ninu mo ing akabas king Ginung kekatamung Dios, a makapuk matas king tronu na? Purian ye ing Ginu, uling tatas ne ing maluka. Ibat king alikabuk babangu ne ing kalulu, ibat king dinat tatas ne ing maluka, ba neng makisiping karing prinsipe, ua karing pamuntuk ning bale na. Purian ye ing Ginu, uling tatas ne ing maluka. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Mumunang dili, uli nita, panagkat kung sukat lang iyampang ding kayaduanan, panalangin, pamamilatan at kapasalamatan para karing sabla, para karing ari, at para karing sablang tatalan katungkulan. Ban kanita, mikatahimik at payapa tamung pamibie-bie, mipnung kabanalan at kagalangan king sablang paralan. Iti mayap at binang makatula king Dios a Talapagligtas tamu, a magnasa king kaligtasan da ring sablang tau at king ganap a pamangilala ra king katutuan. Uling atin tamung metung mung Dios, at atin metung mung talapamilatan king Dios at karing tau, i Cristo Jesus, a metung a tau mismu a midaun king sarili na, anting sakripisyung panatbus karing sablang tau. Ya ing katibayan a binie ning Dios king karampatan a panaun, king ya buri na lang mikabus ding sablang tau. At aku, mitulduan kung maging apostol at talapagbandu kaniti at maging metung a talaturu ning kasalpantayanan at ning katutuan a iti karing Gentil. E ku maglaram, ing katutuan ya ing sasabian ku. Inya, king balang lugal, buri ku ding lalaki manalangin la, lalaking tapat a lub, makapiitas karing gamat da king pamanalangin, alang kamua at alang sigalutan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ganakan yu nung nu anti ing kalam a lub a pepakit ning Ginu tamung Jesucristo, nung makananu yang pepailu ka alang-alang kekayu, bista man mabandi ya, ban kanita, king kalukan na, ikayu naman papalyarian na kayung mibandi. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Kanitang minsan ating metung a taung mabandi atin yang katiwala. Siplung da keya king ing katiwala nang yan sasamantalanan na ing kayang pibandian. Pepayaus ne iting katiwala at ngana keya, Nanu ing ababalitan ku tungkul keka? Munye kang kuwenta tungkul king pibandian a pikatiwala ku keka, uling masisanti na ka king pangakatiwala mu. Ing katiwala ngana kanita king sarili na, Nanu kaya ing adaptan ku ngeni? Ing amu ku ume na nakung sisantian king pangakatiwala ku. Magobra king gabun, e ku agyu, magpalimos, makarine naman daptan ku yan. A, balu ku na ing daptan ku kanita. Kabud milako ku king obra, atin kung ayasahan mabisang tanggap kanaku karing pibale-bale ra. Inaus no kanita ring ating kautangan king kayang amu. King minuna dinatang nganang kinutang, Nu anti ing kautangan mu king amu ku, king kanakung amu? Dinalan a barilis a larung olibo, nganang mekibat. Oyni ing kekang listahan utang, ngana keya ning katiwala. Oyni ing kekang, oy, ilukluk kang malagwa, isulat mu 50. King metung pa nganang kinutang, "O ika naman, anti ing kekang kautangan?" "Dinalan a kaban a trigo," nganang mekibat. "Oyni ing listahan mu," ngana ning katiwala, "isulat mung 80." Ing amu na niting mapamirait a katiwala, pinuri ne king kayang kautusan. Uling ding anak ning yatu keti iti, magaling lang maygit la katalinuan kesa karing anak ning sala, king pamikiaduangan da karing kalupa ra. Inya sa't sasabian ku kekayu, ing kualta, bista't man makidungis ya, sukat yang gamitan king pamikikaluguran. At king anti kaniting paralan, potang ala na kong kualta, atin na ko mang asahan tanggap kekayu karin kakarinan a alang angga. Ing taung apaniwalan karing mangalating bage, apaniwalan mya naman karing mikakaragul a bage. Ing taung e mu apaniwalan karing mikakalating bage, e mya mu naman apaniwalan karing mikakaragul a bage. Nung e kayu pin maging tapat king pamanalan kualta, bage a makidungis, makananu ra kayung apaniwalan king tune kayamanan? At nung e ra kayu apaniwalan king e kekayu, ninu mo ing munye kekayu ketang talagang para kekayu? Alang alipan a makasuyung miyagnan karing aduang panginuan, uling malyaring pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua. O ikayu maging tapat ya king mumuna o tikusan ne ing kadua. E kayu naman makasuyung agnan king Dios at king salapi. Mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pakananu mung ibalik ing mesirang tiwala? Sabian da pu kasi kekatamu, pota kanung ing tiwala mesira ya, at ne kasakit ibalik. Uling neng kai mitatanam king isip tamu, itang pigloko ra katamu, o kaya sinira na itang tiwalang binye tamu kaya. Alimbawa pu, atin kang metung a kaluguran kinuwentu mu kaya ing personal mung bie. At pekisabian me rugung, e mu panyabian kekatamung adua ne, mana, buri ku mung bugnusin ing panamdaman ku. At sinabi na ning kaluguran mu, awa naman, siyempre, ngana, mikaluguran kata, ngana. Yeni pala ing sinabianan mu, sinabi na ngan king buung barangay. Magtiwala ka pa magsalita kaya? Ali na ka, siyempre, manamdaman ka pa. Uling kasi, pengakuanan na kang, ali, siyempre, e ku naman ikuwentu, kay kabira-bira kinuwentu na. Bage nung nukarin sabi ra pin pu, masisira iti uling na nitang e mu gewa ing kekang pangakatiwala. O yang pung ebanghelyu tamu ngening aldong iti. King ebanghelyu tamu, ing mismung makibandi, ing mismung mabandi ngana pu, leko ne ining kayang katiwala, uling e na ne apagkatiwalan. Malino, pepakit na kekatamu, wa pin, potang ing tiwala yang mesira, kasakit mung ibalik. Na pin ing kaya nang sasabian da, e mu paburen masisira ka king tau, nung pikatiwala na ka, yang ing kekang pakamalan king bie. Lawen ye pu nanung gewa na, mesira ing kayang tiwala na ning kayang panginuan. Lalu ne pang sigiran. E ya pu mamulang kanyan, o te mamulang nga, pepayaus no ngan deng kaya mikiutang keng kayang amu. Uling lalako ne keng obra, bang kata, siguradung potang agyang ala ne keng obra, atin taung makiutang a lub kaya. Rening e gana-ganang gewa na nang bewasan a utang keng kayang amu. Na pin ang sabi na ning amu na, kagaling na, kautak na. O ning ing kayang geling, galing pang yatu, e ya galing da reng anak na ning sala. Nang buri nang sabian ning Ginu karetang amanung ita. Potang mesira tiwala, kerakalan nang gagawan tamu. Lalu na nung ika maka-Dios ka. Lalu na ika atin kang kasalpantayanan. Lalu na ika panamdaman mu keng sarili mu, isanang gewa ku keng taung ini, e, sanang agawa ku kaya, e sana maging kasiran para kekami. Nanu pung kanung gawan tamu? Na pin sinabi na, ing anak na ning sala, aliwa ya paralan. Uling iti ing paralan na ning Ginu. Istung mikasala ka, manyad kang tawad. Ita pu ing buri na, ing gewa na ini e man menyad tawad e. Apansin ye pu, kalako nang timanu, inisip na na king sarili na, nung pakananu yang misopan potang ala neng obra. E ba pwedeng mibalik ya king amu na at sinabi na, pwede yu ku pung dinan second chance. Mangaku ku pu, e ku na gawan ing kalokuan. Andyang dinan yu ku pang kayabe na magbante kanaku king kanakung gagawan. E ba pwede ita? Pero ina namang gewa. Na pin sabian na, magaling na reng anak na ning yatu. Ing sarili da, yang diligtas da keng maling paralan. O, ita pu ing akit tamu keng mebasang ebanghelyo, ketang maling paralan ing gewa na. Sukat ba naman bawasan no utang, e di lalu neng pinerwisyu ining kayang amo. Ing kasalanan atyu kaya, digdagan na la kasalanan dening taung makapaligid, uling tiru nong mamurait. Wari pu, pemagbawas no kautangan. Tinangu no man dening aliwa. Pepabawas ding karelang kautangan. Uling banta ila man, e la kabayatnan. Pero, ngana pin ning ebanghelyo, o, iti ing pamisip na ning taung makayatu. Pero ing pamisip na ning anak na ning sala, ing pamisip a talatuki na ning Ginu, metung ing kayang isipan, ita sanang mipatawaran ku king kanakung kamalian. Ita sanang mabiasa kung manyawad-tawad karing kanakung meging kamalian. Uling ita pu ing tuturu na ning Ginu kekatamu. Itang mismung pamibie-bie tamu, nanu man ing mali, balu tamu king Ginu tamu, malugud yan mapamakalulu. Manyad kang tawad, sumisi kang tutu, midinan kang pasibayung pangaduang pamikatagun king bie. Midinan kang pasibayung sikanan keng kekang meging kaynan at kamalian. Kaybat ngana pa pin pu sinabi ning tauli, kasi nganang makanyan, potang ating metung a tau, ngana pung sasabi, e ka makasuyu keng adua, ing pera, ampo ing Dios, ngana. E mu pwedeng pisuyuan miyagnan deti. Uling siguradung pange sinuyuan me ing metung, kanita na ma-focus ing kekang bie. Tutu naman pu ita. Istung miglupa kang pera, e gana-gana na mu, pera ing isipan mu. E wari pu, pange naman ing Dios yang pinili mu, balu mu keng sarili mu, kailangan me ing pera. Pero e ya maging sakim king pera. E maging sakim keng nanumang bageng makamundung arapin pu, uling balu mu keng sarili mu, atin kang mas dapat pipilinan, atin mas maulaga kaniti. Lawen yu pu ing malilyari kekatamu ngening panaun a iti. Ing matingkad a pisasabian keng buung Pilipinas, deni pung kekatamung flood control projects, e wari pu. Nanung lawen tamu, mesilo keng pera. Ngana, meging mayaman keng pera. Anung nukarin, itang karelang dapat maging kasuyuan keng kaparang tau, meging kasuyuan keng sarili, mipahamak la reng aliwa. Pero ing paganaka na kekatamu ngarapin pu, e ne man matsura ing pera, gamitan me mu ketang nukarin ing makakayap at nung nukarin maka-Dios ing parasan mu king bie. Nung nukarin balu mu keng sarili mu, ining kekang sakripisyu, makakayap kareng aliwa, makakayap kareng sabla. O ini pu ing panabilin ning mayap a balita kekatamu. Ing mesirang tiwala, atin yang paralan para malarin iti. Mabiasa kang sumisi at mabiasa kang manyawad-tawad. Itang adinan mung ulaga nung nanu itang tune a importante king bie ning metung a tau. Ing Dios, a nung nukarin yang maging kayantabe mu keng kayang pagkalub a tiwala keka. Talakad kayu pu para mipasyag kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung kekatamung Dios, bang iyarap no ring pusu tamu karing tune ulagang manatili kapilan man. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ban maging metung yang susuyung Iglesia, at metung a Iglesia ring kalulu, at patutu king kayapan ning lub ning Dios. Anting metung a mabie talimhaga ning pamirakayan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating responsibilidad king politika, finansya at ekonomiya, ban ing katuliran at malasakit king ikakayap ding sabla yang mantabe king karelang desisyun at pangimut, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mabibie kapamilatan ning obra ring karelang gamat, ban ding kapara rang tau kilalanan da ing karelang dangal at ing kasuyuan a kayayampang da ring sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kalulu ring malalawe mababa, ring dimut a pangaugne karing pibandian ning yatu, ban tanggapan da ing matamparang dake, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad tang Kristiano, ban mikakatuliran, busal tamu at malalam a malasakit para king ikatula ning balang metung, ban ing kasakiman, munye dalan ning kapamirakayan at ning dirya king malugud a pamanyuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung kekaming Dios, itimawa mu kami karing sablang tapat ming makasarili, ipayabut mung mie kami para king metung at metung at para keka, O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O banal a Ibpa, malugud mu la sanang tanggapan ding ain a yayampang ning balayan mu, ban ing ipawaga ra king kasalpantayanan mi, makilala karing banal a sakramento mu. Iti yang aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat ika ing linalang king sablang atyu keti king yatu, at ikang mikikararaptanan king mituki-tuki ming panaun, ing tau inubug me agpong mipekiwangis keka, at keya mu pigkatiwala ing e gana-ganang bageng pagmulalan, ban king pamanibala na king sablang lelangan mu, purian na ka king mikakaragul a dapat mu, king kapamilatan nang Kristo. Uli ya at kapupurian at ning banua ampong yatu at daralitan ning banal a anghel at arkanghel a e kukupas a siwala, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu ming itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la, at para kekami, magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne iting tinape, dinwang ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne iti kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampong ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, kambe nang San Mateo, kambe nang San Padre Pio, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampo keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu para king panyatang ning pamagari ning Dios, busal tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metung me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan namu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu kami king e kukupas mung kasaupan, ikaming birian mung masese king banal mung sakramento, ban king misa at king pamibie-bie mi, kamtan mi ing bubunga na ning pangakabus mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Deng pung kekatamung sponsors for next Sunday, deng kapatad tamu pu king Santa Cruz Poblacion, deng PYM, Crusaders of the Holy Face of Jesus, ampo pa pu reng greeters and collectors. Bukas pu atin tamung misang alas 6 na ning abak, 5:30 last day nobena na pung Padre Pio at 6 o'clock misa. Keng pung Martis ing kayang kapiestan, ala pung misang 6 AM, nune 6 PM ya. Uling atin tamu pung anointing of oil, ampo pa pung mamie kaming oil kang Padre Pio, aureta na pu, sadya iripak da na la pu pota kanyan, ne pu. Kaybat pu, yening aldong iti, potang gatpanapun, atin tamu pung paklase keng kursilyu para kareng babai, pakiabe ta la pu keng pangadi, bate ini karelang pamagaral, tune pin mamunga king karelang bie kasalpantayanan, ne pu. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne. Ume tamu pu king kapayapan ampong lugud ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.